Iya, iya, sirep begitu. Hei, beli. Sirep begitu. Ya. Ayo, mabelah, bilik aku sirep lampu barang. Wah, turun, anak turun, wah. Nggih, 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 titiang cek, Bang. Ayo. Nggih, nggih. Nah, iki lagi mau selak gaé. Mecelep kene, wuh. Nomor WA-ne. Wong mitang lugra titiang dasar kebuak. Tadi apa? Licin sekali lintas. Pangeran titiang urip Gusti Patih. Sajan Gusti Patih. Tadi apa? Ya tidak mau ke sana. Daripada saya kedamlek di bungut saya ben mekapluk. Ayo mangke sira ing mula naraka mubarak sampun aturu. Ampun, betul. Dosa Gusti Patih melaib. Jelas saja nanti. Nanti anu berita Gusti Patih menggedablak. Nanti. Ayo mangke. Lah, tonton pusakaku. Nah, nunas akéh nek pangabih. Yang nunas pangabih, nunas akéh. Diprayo angunus kakeni. Jadi, Alon-alon, pang ten rubah parabé dadi Gusti Patih Ulung. Empu Badak. Woi, Empu Badak. Woi. Ayo mangke tonton kausayan sira. Ini tulis kausayan sira, Ganapati, Ganapati. Wangian tiga kausati melilit pusaka. Sini dia. Be careful, be careful. Sama bahasa Inggris. Belum bahasa Inggris. Abe, abe ya, Bos. Abe, abe, pakai yang nanti di Kuala Lumpur, nah. Oke, cek, Bu. Pakai mengisi, Bang. Waduh. Mun balik dulu. Rabia. Rabia. Ini rombongan dari paduan suara mana? Rabia, Rabia. Wah, balik. Iya, iya. Jadi, rencana pasti tidak lama. Jadi, Pangabih, pangabih, langsung. Yang mriki sareng sami, Bapak Pertiwi, sedang para penonton titiang, sedang mriki sareng sami. Gusti Patih alon-alon, Gusti Patih. Yén sing pelih benak. Janapati pinaka sinatriya haning jagat. Wéh, né saja mirip Janapati macan gading ditu. Janapati. Wéh, Janapati. Yén ing kéné paripolada menadi kesatria. Kéné sesana bikas kesatria. Nista dama yaja tanpa guru parisulaksanaka. Kéngkén di jero nak cenik kubuk. Sing ngelah rerama, sing ngelah guru mirip ngorin kéngkén sesana. Ring di kita pawai ajar-ajaran. Iya, Raja. Wani kita mayeng maring wewidangan Pubara. Saha anggep padan pun kalah guru. Macelep mai ka umah duaké. Laut misi nuek tangkah duaké tak selesai. Ring di siksaku. Wah! Ijo pelih bener. Ora. Ojo sira Janapati. Sedia. Eh, Empu Barang kok gitu. Empu Barang anak itu jai. Apa, apa, apa senjata? Apa orang? Itu ngaran ulun Patih Nista. Oh iya. Orang mara misi Patih Nista. Iya, itu. Itu maluku maring itu. Mirip engsap, tekén awak. Itu. Wani, angawé letah di kanan jagat dia. Bani anakku kejai ngaé pada letah di sini. Angawé uruan di kanan jagat. Ngaé, ngaé madan wong bumi, ngaé benyah bumi, ngaé madan huru-hara saja. Mangkana juga kita amangan jarwo wangké maring kenang. Apa buin lantas ditu ada unduk ngaku sang brahmana ngajengé sarwa bangké. Ya. Ada yang kurang kau budi kaya. Kéngkén, ada kena, hei. Janapati tegé. Janapati, caiwé. Menawa kita natang weruh, sapa yaya tinggi kumara? Mirip sing tatas sainawan, nyén waké ané magelar Empu Barang. Mangkin bengkena, wakatena kang ngantu pangruwena. Bang sing awak bingeh satu jadi belang peringat. Apa né mitanian sira Empu Barang mangan watekin wang? Apa ngawinang adané waké nglarang pamresta ané madan nglarang bersesana wangké? Wah! Kocon denirang watekin manusa pada ané jagat. Jagat ehe. Matan sida nunutin resta agama. Saluiring wong pejah kalarum dening wah. Gini, gini, gini. Sesanan manusané dong suba tuah nyatu. Kéwala maparilaksana sing nyadung kén satu. Lah, para-para wateking jana ané mati-mati katanem awak ini pesengkap lepak. Angawé cemar di kanang luar, angawé cemar di kanang jagat ayu. Sing kupacara amat ya kotor bumi. Mangkana nimitanian ulun, amangan watekin mangké. Menawa sia. Suci kanang luar, suci kanang jagat. Udah apa dia? Sesanan wakéné maraga Sang Pandita Buddha, mula ngaé ané madan gumi bersih, gumi rahayu, gumi kedas, yén kéto lantas pelih pajalan tiangé. Mapan tan sumpur kaya mangké. Mapan tan ana wong angawé durjana anutur darma. Yén cara biasa segitu, ikan anak-anak buku barang. Ayo mangké lah, sentokaken kau. Nah, iko sampun Gusti Patih. Wah, yan cening samangkana yatuk ilmu isayati. Mejahaken sira kumarang kaya mangké. Wah, ada sira-sira. Iya. Iya. Wong kadiang barang kita kepar kapilayu. Wong kadiang barang kita gigih kapilayu. Menawa aku katut itu sira kuparang. Mapan hanung surat matu bagi manjing. Wipraya diri. Mangacag-ngacakin sisianku bersama. Sisian-sisianku makabehan. Mrene. Pepareng, pepareng lawan sira Rama ya bapa. Tulung aku. Nanak-nanak sisya mau tamu begitu. Sang Hyang Betari. Aduh, keturunan pulau. Wah, mapan kita sampun prapta kéné. Lah enak, lah enak, mangda lungguh marikanang pun. Sira ramaya apa wipraya ngatak watekin sisia bersama. Watekin sisianku pengabea. Lah, enak pada sigra-sigra begitu. Mrene, mrene tulung akena bapanta, paperang pandong kene. Mrene. Pangajap-pangajap sira nanak inganiku. Luan, luan, kakene. Ante kakene sinanak inganiku tengah-tengah mari Majapahit. Iki. Iki. Dedemit sétan makabéh dina akéh ning kira yang-yang. Yang-yang ing sinungkunian mangkane. Dina, ante kakena sira nanak ing alika. Apa dekat kelawan ngantuk ayo mati. Sajiang punapa pinganing? Ngajap-ngajap nanak ingan kunci. Lama kakena nanak ingan kumurka. Wah, waduh, warah kakena kuayu. Nanya. Sisya Mahutama begitu. Mapan hana duratmaka wani wajeng kéné. Yatna, yatna, inganika, pamit dikanang Wisnu. Doaké napaké? Pacang maka sisian Rama ya Bapa. Ewa sareng kadiling katuraka. Wadah. Oh, ini. Menawa anu duratmaka wani dateng kéné makanya. Mangkana nane. Yan mabener kadiling saturakan yang-yang sino. Walah. Kéwala kasamua kena nanak ingan kaya mati. Pangatak-watakin. Eh, sanak. Yan tuning samangkana napa dulu kalis. Boleh, boleh, ini boleh. Mapan sampun sami prapta sisianku prasad. Lah, enak mangké. Tumuju marikanang pangaskaran. Pangrangsuk marikanang kawisésan. Yang berapa? Oh. Yén koning sakan ring sira. Oh, enak sing lumaris. Panak sisia wipraya, wujud lampah. Yén koning samangkena pada kawingking. Luwung parengu kadiling kadapan silian. Waduh. Ulun batu keyang-yang. Yén sampun ngénten kakang yang kurang punya mati. Nah, ora akan lawan jenengan. Mapan sampun prapta marikanang tengah. Ya, enak aja. Enak kena kawisayati. Sampun ngangu Sang Rangsuh Kawisa. Ajan karuru-karuru pansinganan. Nani. Ya, enak mangkin upaya pada dari hari dari lemari kanang, sétra pacah. Nah.